abaminto abarigereria channel yaitu yenseka yekebusi karibu naende tugendete kubakira mbuya mono ekiagera mwagerire tugenderete kubaretera ebipindi ebi ase eng'encho abange baino nkona gotutaimore ng'a egepindi mbiakere amang'ana aya na amaya toretere igo nayo nyekwarigereria rituko ria ritang'ani rero gokwanyorire ng'a amang'ana aya togokorentera mbuyare nabo okona gotobekera egento keri thumbs up gwateba like egere naintwe twarema ng'a abanto togotebia amang'ana aya mbayatagete ntonakorete ebinto abanto batatageti bono rero ntagete kobaretera egepindi kia amang'ana gose amarieta abagusi bare gwatora bobe barirusia ase egeswahili barirusia ase egesongo gose ase ekehindi baribeka ase ekegusii bono otari komanya ng'a nkiri aminete bare erieta eri aya na amarieta amaya tu karibu nabo okonyora omogaka omonene ogoteba ng'a iga nagenda egeswahili kiane giachi korigwa kiabora bono bwakumia ng'aki omogaka ateba egeswahili ngento kiki aya buna okorarengeri botambe nki okorenga eke abagusi bare koroka egeswahili ring'ana rinene ntagete kokorentera ekero ebina biare koba iga gusii mono ebina bia amaremo ebina bia echiombe kware konyora omonto anyomete omosubati taaka na chiombe ebina biokona gosukia orobebe na ebinde igo kware konyora efile ekoigorwa erinde ebinto biao biabekwo amaroremi kari kwarwa kwaigorerwa efile boonekera omogocha ekoti engakiria n'abasungu barenge mono abajaji erinde jaji oteba ng'a where is his case file omogusi oigu ng'a case file ero oteba egeswahili igo egeswahili eng'encho yaye igo yarenge case file efile yekina kiaye ina ring'ana ritang'ana bareteire ring'ana rinde nkobaretera ndiria okonyora omonto are gokwana tibesi kwanya korigwa agoteba ng'a nagenda mwaye nanyora mamisabu taiyo gose goteba ng'a aria ase nkokora egasi mamisabu gatoete obokong'u mamisabu igo riarenge erieta ria ekehindi riarugete korwa ase ekehindi erieta memsahib memsahib ni mama mkubwa wa nyumba the lord omong'ina rende oria omonene ase enka onyorenge gose na omokungu bwa omohindi nere ore kaiga ogotebereria abamura emeremo bwenete gokora ekero omohindi asokire erinde orokwa memsahib abo nabaindi bare komoroka boigo bono abagusi bakaigwa memsahib ase ogosimia koria atoreriete eri bagateba mamisabu igo mamisabu na omong'ina ase enka oria omonene omonyene omoche nere mamisabu igo moigwete amarieta aywo narenge gocha erieta rinde twakaigure gose nona naye kwaigure nerieta amangitebu ng'a nagenda nanyora abasigari na amangitebu barenge gwaka amangitebu igo omogusi aigwete erieta mark time mark time mark time mark time ase chidrill erinde era bono ribaga riogoteba ng'a mark time gose keri bare ng'a they were mark timing era agateba ng'a amangitebu bono okoigwa omonto agotebi ng'a takono kong'akia amangitebu bwana amineti ng'a don't make me mark time yaani egento kori gwantebi korwa moisonde na rero nakio ogontebia naki nakio ogontebia
ekera mark timing bantu tibari gusuka igate ni nase ali asale bono namaguru kako no gwaka ase drill kiri kyaye bono drill kiri bare gukora abazigari nakyo abagusi bare kuruka kitiriri etiriri basinga ne kitiriri bakora yarenge nga military drills kose police drills nera bari kuruka kitiriri kalinde uko baretera ne lieta ekonini kose kikonini emyaka eri emekoro ekero abasungu bagocha igo banyorete uburwaire bwa malaria bwaikira ase Gusii mono nabwo bwachandete abantu amarwaire ande tarenga mange buna uburwaire bwa malaria bakareta amariogo n'eriogo erimo ryachete ryarego konya mono n'eriogo riri bwate quinine bono Abagusii bakaigwa erieta quinine bono gakoegwa eriogo otebaga naye guchikonini na quinine ye tarigo bare kubetesi ndake igo kware kwa guchintetere kwanywa bono wathunga take some quinine tablets umuntu igurende nga ne konini igo ekonini nonya bagoteba ne chintetere kurende igo ya minute nga ne riogo riyare korosibwa kurwa sumuturia okurwa sinkona barosia eriogo rikorwa quinine nariyo ry'Abagusii bare watura bube erieta rinde ndagete ko baretera n'erieta esorobi ekero abasungu bakira bagachaka korenta mangana y'uburemi bwa agriculture bono kuba rentira mangana y'uburemi bwa agriculture ubwo bari gutuma abantu bari kurukwa extension officers baja kworokia Abagusii babatebinga bono beka emerabaiga beka emekabetaiga bamanya batebanga naende bono erinde kwenekia nga amache arure mugondo atirimbukirwe kiroche bakabatinga igo gwake slope iga ake slope buya nonye bali bare kogenda amashamba kuricho asuku na kulima kulia ngote barenge bakachi slope otunga ake slope iga bone slope nereye Abagusii baguja kuruke sorobi beke sorobi ya slope nonye ne chitinga kiri kya mache kya kite kurbo Indi na Pakistan cyari gusya ebituma gose bibando kware konyaranga urutubandure rware kubekwa ruriro kuira mache asekeberia igo bare korosie tinga iyo ase slope irengia bono uri ukikorosie tinga otenga you must look for a nice slope igo rendo tebanga uri gie sorobi ase sorobi asa mache akominyoka buya no eriete ryo esorobi ria rwete kurwa nonya bantu bakurukwa sorobi ase Gusii yaitu no eriete rirwete kurwa ase igo ase kipindi kirache na ende ntubarentere amarietande bunayi